Aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma de. Iqnan khawf tiqpov heugar dawq ngaeq-anr-eu laer heu-aq, aqdui aqkaqzaq gharduq khawf pyeuf mae. Teumirnae aqnymr iqnan heugar dawq dawv-anr-eu heu aqgeu jeq gharduq nga laer nar, garkawv nyiq kawv byanni sarkir kamq mawf nya arlawq. Teumirnae sarkir kamq-eu garkawv nymr tiqkawv lof-aer dawq heu aqduimaf ja sawr lar kar-euq. Yawbae jeq nar sarkir kamq laer aer jeq nar, naqpav tiq nar, ngar ngaq-euq daefzir-euq lafkhoer Kalizaq-anr maqsiq nya ngae-euq garkawv. Nyiq jeq tiqjeq nar, Kalizaq pyeuflar-awr nae mr-euq jeq garkawv nyiq jeq byanni sarkir kamq mawf mir-a. Ardanqbae ngae, aqyuif aqnyir deuq, ngar law nar, Kalizaq-anr khawfni zawr byae-euq tiq ghaq pyeuf ma. Ardanqbae ngae, teumirnae ngaqda khawfni lawrcif-eu zaq, lawrcif-eu pawflawf tawq-awr nae, aqyawf dzoeqma geuf taq-awr nae, aryaq khoeryaq lafkhoer aqyawf Kalizaq-anr ardzaeq-aer byae-euq mae. Ngaqda khawfni ardzaeq-aer byae-euq mae. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae, ngar aqkaq-euq sanqbof jir maqsiq nya. Khoeruqtaf Miqyaer-anr jir maqsiq nya, Yeqsur Kali-anr jir maqsiq nya. Nar teumirnae tiqnan keuvlar nar, Miqyaer dawqkawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq jawrlar-euq mae. Khoerngae jawr-aq, ngar aqkaq sanqbof dzaw nar, Miqyaer-euq dawq ngaq-anr zagaq lar nar, aqjeq-eu Miqyaer dawq aqgar zagaq lar nga laer aer-eu nar, Maqtaeq-eu sanqbof-anr zagaq lar-euq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 28-aer nae maeqpaw heugar zagaq lar-euq mae. Dawq heudawq ngaq-anr aqjox-aer zagaq lar-euq nga laer aer-eu ngeur nar, Jarlif lafkhoer Jarlif tiqdeuv yawmuiq paq-aer aqdui ha hawlar ma. Jarlif heudeuq lafkhoer Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 28-anr heulof-aer, ngar aqkaq-eu sanqbof aqcuif za dzaw nya-awr nae ngar Jarlif gui nya-ar nar, ngaq-anr dawq heudawq gaq baebae lar-euq mae. Khabae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma laer dawq heudawq zagaq-ar nga tiqjawr, ngar ngaq-euq nuima lafkhoer par sharnoeq maqsiq. Aqjeq mirnae, aryaq heu yaq lafkhoer Yeqsur Kali-anr maqsiq nya, Miqyaer-anr maqsiq nya. Khoeruqtaf, ngaqda khawf dzoeqma geuf taq-awr pawflawf tawq taq-awr nae, lawrcif-eu zanr tiqbyan tiqlof tawq tawr jawr aryaq heu yaq lafkhoer, ngar ghaqni-eu lawrcif zaq-anr nae huiqlar-euq mirnae, dawq heudawq zagaq-ar ngae ngaq-euq nuima lafkhoer aqjox nya laer ngar sharnoeq shar sawrlar-euq ma. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, saqlaq heughaq ngaq-anr Jarlif bi dzaw-aer naeqlaf-euq mae nar, baq caermaq-anr Jarlif bi dzaw-aer naeqlaf. Jarlif heugar uqshoe gui-euq heugar nae tiqdawq par guiqlanq-ir haw-eu nga. Guiqlanq-ir haw ngae-aq, Jarlif heudeuq lafkhoer khawf ngaq-anr Miqyaer dawq heulof ngaq-anr heulof ngaeqcawq lar-eu jeq pyeuf mae. 29 lafkhoer heulof-aer aertaq, ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awr, aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq nuinanq nuiyu anr-awr nawmaf-euq saflar ghaqdoer dankhar za ma laer aer-a. Khoerngae jawr-aq, dawq heudawq-aq, mrdzaq khawf dawr-eu gar aer maqngeur law hawr nya laer ngaq-anr mawrdo lafkhoer ngaq-anr noeqpov lar-euq mae. Khoerngae jawr-aq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae dawq heudawq ngaq-anr zagaq nga tiqjawr, tsaeqma baf-awr micaer baf-awr yaduq gar aer maqngeur law hawr nya nar. Khoerngae jawr-aq, nawq-euq daef-eu saflar jeq-anr, nawr mrshar-eu jeq-anr shaqzanq arnavni naf-eu khawf khoer, Yeqsur Kali-anr jan-awr Yeqsur Kali-anr siqnya-euq taf nar, khavbaf heudawq tawvluf pyaqlar jir mae laer aermawf-eu dawq law hawr nga. Khoerngae-awr siqnya lar nar, khoerngae jawr-aq, ngar tiq ghaq taef-aer Kalizaq pyeuf geufler ma nar, ngaqda ngaqma nar, lawrcif tawq-awr nae ngaq-anr aqkaq-euq sanqbof dzaw Jarlif baf-awr Miqyaer-euq dawq gui dawqcar car car heulof-aer ghae nga lar, ngaqda ngaqma ngaq-anr daeq-eu mae nar. Khoerngae jawr aerkhawf ni, ngar nuima maqcawv-aq. Ngaqda arnav daeq khawf ngar nuima maqpaer-aq. Tiqnan keuvlar ngae, ngaqma ngaqda, ngar khawf Kalizaq geuf-ir-awr, khoeruqtaf ngaq nyir khawf Kalizaq par geuf lar-awr aqyawf Jarlif par dzaw-ir mae. Par dzaw-ir nga jawr-aq, ngaqda hawr ngaqma taef dzaeqlar-awr nae, aqyawf-aq Kalizaq maqgeuf lar laer aer-euq mae. Tiqnan par keuvlar ngae jawr, aqyawf lafbui zanr tawq-ir laer par tawq-ir mae nar, ngaqda lawr. Par tawq-ir nar, tiq khof nyiq khof jawr nar, aqkaq-euq pawflawf par tawq khof ma laer paraer-euq mae. Khoerngae jawr-aq, ngar ngaq-anr ghaeni-euq gheu nyi lar-euq mae. Khoerngae pov-aq, aqkaq-euq pawflawf tawq-awr, aqma aqda taev jawr nar, aqcawq puzaq deuq jir nae-euq, aqyawf taev jawr nae dzoeqma geuf-anr nae, heulof maqbi jawr nya nga, pu maqbi jawr nya nga laer aer-eu mae. Aerkhawf nuima maqcawv-a. Ngar ngaqda ngaqma aqkaq pawflawq tawq khof-awr nae, aryaq khoeryaq lafkhoer khawf, ngar aqyawf nae yawmuiq par-eu yawr nae aerkhawf ngar Yeqsur Kali Miqyaer-euq lafkhoer jan lafkhoer guiqlanq shar shar, aqyawf kharmr jeq mr mr-aer heulof jawr-ir-euq ma mr-awr jawr-a. Smr khof byanlar-euq taf nar, ngaq nae arpyar daq-awr nae, Miqyaer-or, aqjox ghae hawq nyiq khof smr khof taf-aq, taqbi dzaeq-aer naeqlaf laer ngar guiqlanq shar haw le. Ngaqma ngaqda heu nawq-anr janlar Yeqsur Kali-anr siqnya lar mawrnya-ar ni gharduq heu smr khof laftav taqbi dzaeq-aer naeqlaf Miqyaer-or laer ngar dawrcoeni aqyawf nae tov tov guiqlanq shar haw le arlawr. Khoer ngar jawr-aq, nyiq khof byanlar smr khof byanlar nar, ngaqda dawq tiqdawq ngaeq-ar-euq mae. Aryaq yaq lafkhoer uqshoe Jarlif guidzeur-eu lof-aer, aqyawf dawq heudawq zagaq ler-euq nga. Ngaqda-anr lawr, dawq heudawq nae toeqciv ler-euq nga. Aqdzoeqma geuf-awr nae mr-eu shar-eu heu-aq, dawqtawvluf aqyawf yawqjeq navluf aqyawf aqdzoeqma geuf taq-awr zanr khoer mrlaeq nar khawf ni maqgeuf nya aqkaq-eu yawsanrkhof-aq. Teumirnae, heu dawqtawvluf aqyawf-anr dawq heudawq zagaq-aer nga tiqjawr, Yeqsur Kali tiqghaq-anr jan-euq baqdanae, heudeuq dawqtawvluf pipyar nya mae laer aqyawf zagaq ler-euq baqdanae ngaqda nymr pov-aq smr khof byanlar-eu taf nar, Kalizaq geuf ma laer saqlaq kurlaq-ir-awq laer ngaqnyir, khoerngae nar ngaqnyir-anr Jarlif dzaw-awr, ngaqnyir hawq ni Miqyaer gar mrluf-eu aryaq lafkhoer mae. Nar khoerngae jawr-aq, Kalizaq geuf-awr, ngaqma ngaqda Kalizaq geuf-awr, kharngeur-eu jeq pawflawf keuqdzae-awr, pawflawf bidzae-awr nar ngaqda bajiq jir ngeur lar arlawr. Nar ngaqda bajiq jir-euq bajiq nar bajiq ghae ni-euq bajiq teu-aq lafyaeq zatu-eu lafyaeq jav-eu heugar khawf aqkaq-eu zasanrkhof aryaq khoeryaq lafkhoer tiqjeq ghae nae maqpar toeqciv nya-eu mae. Nar khoermirnae, khoer khawf bidzae jir-awr tiqnan keuv-ar nar, Miqyaer jawrgar ghoflar-euq mae nar ngaqda ngaqma. Teumirnae, ngaqda Yeqsur Kali-anr jan-awr nae ngaqda guiqlanq sharnya lar-awr nae, ngaqda aqyawf aryaq jir ngae keuvni Yeqsur Kali-anr ghoe-euq maqngaer-aq, aqyawf guiqlanq shar-euq maqngaer-aq, aqyawf ghofler-eu mirtsaq khoertav daef heu aryaq jir ngae keuvni aqyawf guiqlanq shar hmq maqngaer ni, heulof-aer aqyawf ghofler-euq mae. Teumirnae, ngar noeqtmq-eu jeq jav nya. Nar teumirnae, nyiq dawq tiqdawq nar, ngar Miqyaer gar mr aryaq lafkhoer nyiq par taf shif khof-anr ardanq bae ma arlawr. Nyiq par taf shif khof byan nar ngar Miqyaer gar mr lafkhoer ngar yawshaq arnavshaq maeq dzaq-eu dawr gharduq heu tiqjeq maqlof ni, bala tiqsiq kof yar baf taef-aer Miqyaer gar mr danqbae-ir nar. Khoerngae jawr-aq, ngar Miqyaer gar mr lafkhoer nuima anr-eu baqdanae, ngaqda, ngaq paeqzaq lawnmr ngar aqjox mr khawf maqlav banq lar-eu mae. Miqyaer gar mr gar. Nar teumirnae, shaqshaq zanqzanq-aer nyiq khof tiq khof khof lan ni, puzaq nae cawba kof yar baf taef-aer tiq khof khof lan kof yar baf taef-aer heulof daq-awr nae mrdov laf-euq nar. Nar heugar nae nar, tiq khof mr laf-euq nar, aqcuiv aqcuiv-aer mrdav laf-awr, aryaq khoeryaq lafkhoer arnav shaq ngar nar zaq hawq sanqbof dzaw, dzaq-eu dawr hawq ngar pov kharngeur jeq yawqha pov pov-aer kawq sar tsov heulof jawr tsov mrdav laf le. Nar teumirnae, tiqnan keuvlar ngae, ngaq-anr ngaq khof kof khof-aer ghaq ni mr keuv-aq nar, heu nar ngaq sarkir marmar ni ngaq sarkir pyeuf ma. Ngar Miqyaer gar mr-eu lafkhoer loq-eu jeq, lo tiq mawr geufmawf lar-aq nar, lo tiq mawr geufmawf lar nya laer ngar nuinoeq sharnoeq-eu nar, ngar lo heumawr zeur ardanq bae zeur ngae ngar ngeur baf maqanr, 750 baf anr taef-a. Nar khoer nar, ngamaf-euq cawq Kalizaq deuq dawq tiqdawq aer-eu gaqlar-euq mae. Zeur mawf nar zeur-awq, ngeur baf aqyawf yawmaf lof janr lof zeur naeq ma laer, lo tiq mawr zeur ghawqmya nmr maqpoeq-a. Nar teumirnae ngar 750 anr-eu khoer, ngar ngaq 750 maqyurdov ni, aqyawfmaf tiq ghaq civ civ-aer lof-aer daq-awr nae zeur naeqlaf-euq mae. Teumirnae ardanq bae-eu, ngar ardanq bae lar-euq Miqyaer gar mr-eu ardanq bae-eu, loq-eu jeq-anr Miqyaer-anr shar-euq heu tiqpov ngar nae shar-euq lof-aer Miqyaer yawqdeuq yawq-anr toeqciv-anr nae bifnaeq laf-euq heu Miqyaer guiqlanq heu-aq, aqdir aqmar aqduimaf nae jan-awr aqduimaf nae noeqtmq-eu jeq khoer-aq, Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnya mae. Teumirnae heu-aq ngaq-euq sarkir pyeuf ma. Ngaqma ngaqda Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr, ngaq-euq daefzir khawf parlar-awr, ngaq-euq daefzir-anr khawf Miqyaer gar mr-eu aryaq lafkhoer ngar mr danqbae lar ngae, ngar Jarlif tiqdeuv, ardanq bae-eu Jarlif tiqdeuv lafkhoer heulof mawrlar-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 2-eu lafkhoer, dawq heudawq aqjox mawrlar ngaq laer nar, dawq heudawq nae ngar ngaq-euq mawrdo lafkhoer khawf par ziflar-eu jeq pyeuf nya arlawr. Jarlif heudeuq lafkhoer khawf heulof-aer aertaq, Aqdui-euq myavnuiv Yeqsur-anr hawtsov taq-awq taqkar-euq laer lawr. Aqdui Miqyaer-anr ardanq bae ngae nae arsaq saq ngae keuvni jan-eu-aq, aqyawf-euq baqdanae, lafyaf-euq baqdanae aqyawf nuima maqcawv-aq laer, aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaf khoertav zashir-eu gar gaqdui dui-eu jeq-anr aqyawf khanq maqlanr-aq. Nymr aqyawf Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq-euq armar paw nuirluf mae laer, Jarlif heudeuq-anr par gui hawlar ngae, heu nar-aq nyiq tiv tiq tiv lafkhoer ngaq-euq daefzir-eu lafkhoer nyiq tiv tiq tiv lafkhoer Jarlif heudeuq par mawrlar ngae, heulof-aer aqduimaf heu aqjeq arnav shaq-aer khawf, Yeqsur Kali khoer khoernavni shaq-eu khoer aqyawf lafyaf khoertav zashir-awr, aqyawf aqjeq janr aqjeq ghae khawf aqyawf nuima tiqpawf-iq maqcawv-aq laer, heulof-aer zagaq lar-eu mae. Khoerngae jawr-aq, aqduimaf ardzaeq ngeur mya laer aqdui ha yawqhar yawqha heulof-aer noeq-awr noeqpov noeqpar lar-awr nae aqcawq gharduq khawf yawshaef pyeufni ngar heulof-aer ghawqmya jeq mr haw-eu ma. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer khawf heulof toeqciv lar laer heulof-aer mawrlar nya lawr te. Teumirnae guiqlanq huiqma de.